West Karbi Anglong Baithalangso keparlo Vodilangso arong amekar Monison Teron lapen Mina Enghipi asopi Mirdom Teronpi kedamtang National Testing Agency pen kabondapon University Grant Commission, National Eligibility Test mate NET asatlang mesen pen kachepa-undunsi Karbi akhei aphan amahang kepaklardun. Baithalangso Police Station lapen Post Office keparlopon Hamren Baptist English School alongsi Mirdom Teronpi kechengsi lo kecharliji aphan kengkam chejordunlo. Laso aphi puthot Hamren rongsopi Presbyterian Mission High School along athak angdeng an abangke charlidunthulo. Labangso school pensi High School Leaving Certificate mate HSLC mate Matric asatlang sitame First Division subject thi along letter chepalongsi mesen pen chepa-undunlo. Ladet pen Higher Secondary angdeng kecharliji aphan pura Diphu rongsopi along Diphu Don Bosco Higher Secondary School Diphu alongsi Science Stream along admission endunlo. Ladak pen Higher Secondary School Leaving Certificate asatlang along First Division lapen subject hini along letter chepalongponthusi mesen pen chepa-undunthulo. Puthot Bachelor Degree kachepalongponji aphan Dimapur rongsopi along kedo North East Christian University alongsi Bachelor of Arts English along admission enponlo. BA ahut sitame First Class chepalongponsi degree chepalongponlo. Laso aphi Master of Arts kecharlidunji aphan Shillong rongsopi along kedo English lapen Foreign Language University Shillong campus along ingvaiponlo. MA fourth semester angdeng charlibom ahut French language si Linguistic Specialization enponlo. Mirdom Teronpi kedamtang National Testing Agency pen kabondapon UGC NET asatlang along kepidun chenglo. Kechengsi NET asatlang kepidun pensi mesen pen chepa-unponlo. Labangso asatlang kechepa-unpon pen non Assistant Professor anghoi aphan ke college, university along sitame kachejokdunji ajakong chepalongponlo. Daniel Inghi report, Karbi Anglong Live.